ken biyak ko aditat nakita aldaw ken rabia paspasungatan ka gyapon mas baalan tuiliw uken ka sumangpet kakadi at kekasan yata imanaw kalatan na di nagpakada na panang alugar di kapay imbaga nuanyat inuurang nga inaramid ko adi mo kinaya ken di ka ginusto dusyak ko't kumusay ket siyak tay sumina kawatet ubyak ko sumangpet kanto kuma tao may mundo kita inagbanagan na inaiayat mo tayong kainulila malem ket siyak tiyag may-maysa si papampinida iabay jay taawa nuadda lumabas dal salud suden ka iyayan mo biyak ko damet ibaga dusyak ko't kumusay ket siyak tay sumina kawatet ubyak ko sumangpet kanto kuma may mundo kita di nagbanagan na inaiayat mo kain kainulila Thank you. God bless us all.